Supak Mising ram sopé sémmob lupangko, aru sémmob kímpangko. Aru ngoluké Mising konéng kírí sopé sémmob lupangko, aru sémmob kímpangko. Je supak ngoluké Mising konéng Mímbír Sisan dunggéna bí, nikolja jati lokdo, lesun amil gínam dém, lesun dungnam dém, aru bonnam monam, lilimai monam kídém, 108 লৈকে বন্ধ কৰা হৈছে। Aru bondo dung, aru dongko begém tak, dongko bege. Édé ka begeku, tat begeku, bíkké ওপৰত জৰিমনা হ'ব। Aru jorimona dé 10,000 dokké 20,000 dok dung. Ngokké nokké émpé kama. সমাজশীলক এটা নীতি বনাব লাগিব। সমাজ নীতি sim sé ulongkanggen gírakji éré tani kísap oporadh. Ngoluké ungkom tang. Lokki sém, ba ngok omabírmé sém, ngok aiké otaromé sém, aiké ompot sém, ngoluk aiké Mímbír Sisan konéng kírí sém, je mitur miligéna, kot kapidang jankari nanggéna, an information dong ngoluké Mising konéngém nikolja jatiro amilém binam dém bondo dung, aru lesun dungnam, lesun gínam, aru lilimai monam, bonnam gínam dém bondo dung. Ngoluké এইটোৱে যে court marriage mogéna, গোটেই কাগজ পাতিত clear géna. Aropé, i kosi jorang aomama. Isi kosi lokké anabbo dung, okumurangko dung, kingéna jankari geku tona pak, je biye. Yampo nom ami কুকুৰ মেকুৰী কৰিলে। Tani lokém séko biswas dang. Are bí séra airung émna, gítom নচলিব নহয়। Okum dé aira gímto gítom নচলিব নহয়। Mising ram si ailo aika. আপত্তি নাই। Action namun suru mane Mising ram si. Ngoluké ungko pítoman konéng kírí si sada angkori né kírí si ngo aiman doi ludu bonna Mising ram aiman meyo. Isi ngoluké sobab sotto kamané, value kamané, konéng kísapé responsibility kamané, anabu kamané, jorang konéng kírí si lokké ungko pítoman. Ungko pítoman bojari kírí si, auction kírí si, rendi kírí si, konéng kísap value kamané kírí si, ngoluk Mising jati sém আত্মসাৎ শূন্য বিচৰণ মনো চেটেপ কৰি দিছে। Mising ram ayom manggam nang. Édémpin konéng kírí ram supak ngolu Sodiya tokké buroi buliyopé eta সমাজ নীতি. Ma anaburakom bujai nama. কিছুমান কৈছে ngoluk সমাজ sarangi sobong né, agis chang. Je jok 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 ler gari jai. Ngoluké Mising konéng kírí dukje dukjena ja. Goru jari dukkampé dukna ja. Iki, barong iki, kapkampé kapkam suntak. Érésin Bihari Bongali lokdo. Agis chang bora, sorkare kuli tak bora. Agina nékké aomma luyil sunam dé anaburok daittonga, Mising régam sém, kain moin sunam dém, luyil sunam dé dolonggoton Mising régam, Mising takam sokké daittonga. Thik ase, émmílo, édém pidang mílo, ngoluké Mising régam sé, value kamaniya, nai rendiya. তেতিয়াহ'লে lugopé atí bisari kamabo. Ngolu এইটোৱে যে tani kísapé কৈছো, tani kísap turpai supak, Mising tani kísapé পৰিচয় bipai. Ngo কৈছো, Bihari Bongali do direct gínam dém bondo dung, odokko belek jatir gímílo, mitur miligéna pak, aru aipé court marriage mogéna jankari geku tona pak, gíyém gínang gímamílo kintu no gígen gílas surakku. Namsuna dém, ngolu I card karko naiku ba jankari nam, o jankari laiku, jankari do jobab bisupai, okumura dégom, aru bígom, nom kapé yallen bekto, no supak kapiyeku, no tu bandori neko, no bojari kabo, no auction kabo, nékém paru yamoy ni abar Mising ram gísa no pe. Kinmana angkorin, angkorin konéng kírí sém, rémpak supak, bí interview napaiku. Kapé marang Mising rama. Supak édémpé Bihari aidung na, Bengali aidung na, Mising ram silok ko aimam na gídung, gígen gílas surak du, koston sék padung. Anabut padung. Mising régam sé padung, dolu régam dé padung, Mising takam dé padung. Isi konéng kírí si responsibility nam kama. Supak kato social media ngo dokom bimin suna, ngo amin dé min bidu bonna. Mitali Payeng émnam dé, Nasporin konéng Lakhimpur district, Naoboisa. Sornali Tai émnam dé, Dhemaji. Silapathar konéng, bíkom édémpé 2 nombori, 3 nombori auction, Gitimoni Kaman émnam dégom porin lusuna, body duty do, WhatsApp, Facebook do malik suna, reel bonaina setep, aru Moromi Payeng émnam koné dégom édémpé 2 nombori goru jagor éjak gíbona setep, amin kírí dé menggam nang. Asol dé Mitali Payeng, Sornali Tai, Gitimoni Kaman, Moromi Payeng, Pallavi Dole, Priyanka Pegu. Édé konéng kírí dé menggap dan nang, édé konéng 2 nombori, 3 nombori konéng, ole lubidung édé bulu social media bilik sumaneng kok padang. Kisuman ngoluk Mising ram si ludung na, ami agi sange meng, gísuna ragum na. Are social media do ké bí édémpé ba thik ase kangkan kayong na bí bar gídung aidakbo. Tetya social media do, édé aima aima age dém gergen malik sunam dé bíkké oporadh ase. Bonnam gínam dé bíkké oporadh ase. Bí amil gídung aidak. Amil gígéna bí édémpé reel ko bonai sudung aidak. kintu mímbír sísam dunggen bíkké bonainam do oporadh dak gína. Sagoli lokké responsibility kakang ngolu Mising takiyém silokké kapin katoman. Édémpag ludung Mising réngam, tayém tatto tatmamílo tayé supak ngolu joyar na bomye, omaj niti sim sé ulongangen gídakji, édé bí agí punishment pasuye. Ngolu omaj ara sim niti eta থাকিবই লাগিব, 100% থাকিবই লাগিব. Édémpiné aima aiman ager gídam, kapin action nangkan nang, kapin jorimona bikan nang, édé ngoluké upor থাকিলেহে, ngoluké bandori auction né, jorang koneng kídí sém, lutum nai, kitum nai, émang nuare. Sa Mising réngama.